Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres afirma, membru CSP kontinua fó eskoltu ba eis-titulares sira. Ministru Interiór hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, hafoin reuniaun entre lideransa área seguransa no defeza iha sala auditóriu Kuartél Jenerál Fatuhada, iha loron 3 fulan Outubru tinan ne'e. Nia parte orienta ona Komandante Jerál atu membru Korpu Seguransa Pesoál sira kontinua fó seguransa ba eis-titulár sira, maibé agora hein de'it desizaun husi governu. Karta ba hadi'a mantein lai. Hein lai desizaun governu nian, tanba iha lei ne'e dehan katak fó 30 dias ba governu atu prepara tranzisaun. Depois segundu, ha'u atu dehan ba ema, eis-titulár ne'e sira na'in haat. Ema sira-ne'e uluk lai, ne'e mesak veteranu. Sira-ne'e uluk lidera funu ne'e. Mate ba rai ida-ne'e. Atu mate karik mate ba rai ida-ne'e. Terus ba rai ida-ne'e. Ita mesti haree ba ida-ne'e. Ne'e ka? Ne'e ka, karta señór ministru ne'e ba komandante ka ba eis-titulár? Ha'u ba tiha komandante jerál. Atu informa katak mantein lai seguransa ne'e. Mantein lai seguransa ne'e to'o governu foti desizaun, ne'e ka? Eis-titulár na'in haat sé-sé karik ami bele hatene? Doutór Mari Alkatiri, Doutór Lú-Olo, sin, señór Taur Matan Ruak, depois hotu señór Vicente. Señór Vicente Guterres, sira uluk hotu, hotu, hanesan hotu. Inklui sira seluk karik. Não, agora, señór Prezidente da Repúblika ou señór Primeiru-Ministru, agora titulár hela. Depois sira, lei fó hela dalan ba sira, mas agora ba sira na'in haat, ita hakarak lakohi, ita-boot sira koñese señór, ita-nia maun na'in haat, sé? Koñese ka lae? Hatene sira-nia papél iha rezisténsia ne'e oinsá. Ya kan? Tanba ne'e mak ita haree Jenerál Taur Matan Ruak, tanba ne'e mak ita tenke haree hotu, ita haree hotu, buat sira hotu. Estadu, governu agora daudaun prepara hela ninia saida, prepara hela ninia prosesu de tranzisaun. Para depois, kuandu desizaun governu sai, depois mak ami reorganiza, ami halo fali despaxu ida para hodi bele implementa buat ne'ebé governu foti, ne'e ka? I asuntu ida mós kona-ba Eis-titulár ne'ebé membru CSP tenke kontinua fó seguransa, maka Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, Taur Matan Ruak, Francisco Guterres Lú-Olo, no eis-titulares seluk. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.